Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, tehse khat hin, atunu le aloipa tupa chu athi kah a kichensah ding atin, dammo lou sasa chun adammo bangin acting ahin bolin, hitichun anop le ada honin ahin kichensah in ahi. Amani anop le ada akichen hon chu guilhung jou ding hinam, ahilou ahile ipi thilsoh um em, thusim hi ajon chan gei ina vet ding uvin kahin tem uve. Movie kipat ahin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Jack ahin. Jack jong apupa loipa dammo jeh chun aumna America a kona chun apenna Korea gam chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, in alhun ding kon ahin, nungah melhoi tah khat, Luna kiti nu hitoh ahung kimuto tan. Hiche nu hitoh aneo a kona hung kivop chu ahi honin, phat sot tah kimuto lou ahi hon tah jeh chun alunghel lheh jeng honin, Jack in jong Luna koma chun, nana len lheh jeng tai e, tin aseiyin, hitichun akihoulim honin ache hon tan ahile, in alhun ding kon hon ahin, Jack a insung mite chun Jack amu phat un chun, phat sot tah kimuto lou ahi tah jeh chun alunghel lheh jeng uvin, akipah lheh jeng uvin. Hiche pet don tah chun, Luna apupa chun abonchau chun insungin ahin koulut tauvin, amaho jong alut tauvin ahile, Luna apupa in Jack amu phat na chun akipah lheh jengin, Jack koma chun, napu toh keini hi kakingai a kakingai hon, kaki-it na kaki-it hon ahin, ahinlah napu in eidalha tan, tua kei jong ache vah ding kahi tan. Keini kana kivop hon lai, napu dam lai a kana kihou hon, kana kitep hon na khat chu, itute hi kichensah ding ti hi ahin, hiche jeh chun, kei kathi masangin nang jong Luna hitoh kicheng hon tan, tin asei tan ahile, Luna in hiche ajah phat na chun apupa koma chun, He pu, tua hi simlai kahi bep in, chujongle ama toh hin kakicheng nom poi e, tin aseiyin adalha tan ahile, hitia Luna in adalhah jou chun Jack in jong apupa koma chun, He pu, tua ji nei ding jong chapang cha kahi nalai jin, chujongle hiche lai muna kong hi ji nei dinga hung kahi pon, nang toh kimuto a hung bou kahi e, tin asei tan ahile, amaho kihouna chu anung langa tou a insung mite uvin ajah uva chun, hitia lung agel hon chu phamo asa lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Jack jong hiche lai muna aum lai, school akai lai a ana kivoppi aloi numei khat nu kom chun achen, ama jong tua hi ama bangbang painter khat chu ana hitan, hitichun akihoulim honin, hiche jou chun aloi pasal ni toh akimuto kit in, hiche teni chun Jack koma chun, hiche lai ipi nahung bol ham, ipi bola nahung ham, tin adong hon tan ahile, Jack in jong, hiche lai a hi kei nop tah a hung kahi poi, kada sasa eikou uva, chong chu ji nei ding nungah chapang melhoi tah khat toh eikichensah got ahi, tin atoh toh koma chun aseiyin, hitichun akidai tauvin ahi. Alangkhat a Luna apupa jong lou in a chun admit akibolin, hitichun Jack apa chu phone call abolin, Jack apa koma chun, kei jong tuin lou in in kaumin, katute ni chu iti ding hitam, tin adong tan ahile, Jack apa jong chun sei ding imacha ahepon, achapa Jack chu kihoupi ding atin akom chun ache tan ahile, Jack chutoh anu chun TV ave honin, Jack apa chun Jack chu ahouvin ahinlah Jack chun apa chu donin jong aneipon ahile, Jack apa chu alung ahangin inpang langin achen, agari u chu ajep tan ahile, anu le Jack jong chu alung adong lheh jeng honin ave honin ahile, Jack anu jong chun ahet jeh chun, anu chun Jack koma chun, Boi, Luna toh kicheng dingin nom jeng tang o, tin atem tan ahi. Alangkhat a Luna jong college akikhen tan, hiche lai college a hin nungah melhoi tah khat, Chong kiti khat jong hi um ahin, hiche nu ahoi jeh chun hiche lai a um ho chun adei uvin, hitichun aha houpi jiuvin ahile, Luna chun a-otcha lheh jengin ahi. Jack in jong Luna le aloinu chu ahung ngah tan, restaurant mun khat hin apuiyin, neh ding hi achohpeh in, Jack in jong Luna koma chun, ahipoi e, kicheng jeng tahite, tin asei tan ahile, Luna chun sei ding imacha jong ahepon. Jack in jong kiphatsah tah chun, naneh be nom hon a le nebe hon o, ken aman penang kate, tin asei tan ahile, Luna aloinu chun, He gang, kapa bangin hung um go hih in, nang peh angaipoi, keinin kipeh hon nang kate, tin ahin sei tan ahile, Jack jong chun alunggel a chun, hiche loi toh kihou vang, bang toh kihou tah tah khat khat hi, tin asei tan ahi. Hiche pet don tah chun Luna phone call chu ahung tan, apupa chun phone ahin bol chu ahin, aman jong apick in ahile, apupa chun, lou in in kaumin, athi jeng ding bou kahitai e, tin ahin sei tan ahi. Apupa chun amani hi kichen dohsah tei ding ati chu ahin, hiche jeh chun amaiya number chu alhomna thei chan a chun a wire chun akichemin ahile, a number ahung lhom phat na chun a insung mite sese chu ahung tauvin, alangkhat a Luna le Jack jong chu hiche lai mun chu ahung lhung hon tan ahi. Amaho lunggel a hi apupa hi che jeng ding hitam tia agel u chu ahin, ahinlah apupa hin acting abol thu chu ahin, hitichun athi deh deh in aumin ahile, Luna in jong hiche amu phat na chun akisih behseh jengin, akap um a chun apupa koma chun, He pu, nasei sei bol tang kate, nalungtup molsohpeh tang kate, tin asei tan ahile, Hiche ajah phat na chun guhthim in akipah lheh jengin, amit chu ahung dul jap jengin ahi. Hitichun phat ana che che in ahile jan ahung hitan. Jan hin Jack jong aloi teni toh bar mun khat in akitung uvin ju adon tauvin. Jack jong hin ji anei nom lou lai chu ahin, aloi teni koma chun ji anei nom lou lai thu chu asei tan ahi. Alangkhat a Luna jong chun ji anei nom lou lai chu ahin, hitichun lhasetah a chun ji anei nom lou lai thu chu anu kom chun aseiyin ahinlah, apupa athi dinga um jeng ahitah jeh chun anu jong chun imacha sei ding ahepon, hitichun achanu Luna chu alhamon maimai in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, amani jong akicheng ding ahi lhon tan. Amani noptah a kicheng ding ahi lhon lou jeh chun akipah lhon pon. Luna jong akipah pon. Aloinu Hannah bou chu akikouvin, college a aloi dang ho akou pon. Ji anei jou jongle koimacha hetsah ding atipon ahi. Hitichun amani jong a insung mite masang, apu masang tah chun ahung kicheng lhon tan. Akichen jou lhon a chun Jack apa in Jack koma chun, Luna school kai lai ahin, gamtin hin bol hih in atin, ahil tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amani jong akicheng jou ahi lhon tah jeh chun, honeymoon a ding hin asol tauvin, hitichun airport mun in ache tauvin, Jack jong aloi teni chun ahung thah in, hichea chun Luna in jong Jack koma chun, washroom a kache vah ding ahi tin asei tan ahile, Jack chun, henge che vah in lang hung vah toh, itou lhon a ding mun a chu kana tou ding ahitai tin aseiyin ama chu lenna mun a chun ache tan ahi. Phat chomkhat jou ahin lenna chu akipat doh tan ahinlah, Luna chu anoi langin aum nalai jin, hitichun Jack jong achangseh a honeymoon mang dingin ache tan ahi. Luna jong ache nom lou jeh a abol thu a che lou chu ahin, Jack potdoh jou a chun TV ve dingin cinema hall lang hi ajon tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan ama jong college mun a chun ache tan ahile, mun khat a chun adeichat pa chu ahin mu tan. Adeichat pa in ama lang jona ahung amu phat a chun ama jong chu ajachat in hitichun mun khat a chun amai akiphih tan ahile, adeichat pa jong chun amai ahung kiphih in, amai thihna ding anei kit lou jeh chun adeichat pa chun pon khat ahin ladoh in ahin pe tan ahi. Hichepa min hi Jong ahin, Jong in jong Luna hi adeichat in, Luna in jong a itih a kona ana deichat chu ahin. Hitichun amani jong ball ho hi ahung kichem lhon in, hiche nikho chun ahung kivop lhon in. Hiche nikho chun Jong in jong Luna koma chun, dongma nanei em tin adong tan ahile, Luna chun, kanei poi e tin asei tan ahi. Hiche nilhah chun Jack jong ahung kile kit tan, amani jong akihouto lhon in hitichun amaho jat von akivon lhon in thakhat na chun insung in alut lhon tan. Nilhah an neh pet na hin apupa loipa chun Jack koma chun, nache lhon na nom nom hinam, pha pha hinam tin adong tan ahile, Jack jong chun henge anom val jenge tin aseijin ahile, apupa loipa chun, tua hi nangni akicheng nahi lhon tan, tua hi tuson mel neimusah vah lhon angai tai tin asei tan ahi. Amahon jong an ahin neh uvin, jan ahung hitan hitichun aum lhon na ding room a chun alut lhon tan, hichea chun agel lhon tan ahile, apupa hon chun ajou jouva alhep lhon ahi dan chu ahin hedoh lhon in, apupa hon chu kum tamtah api hing nalai ding ahi dan chu ahin hedoh lhon tan ahi. Hitichun phat ana che in ni ni jou ahin, Jack apa chun Jack le Luna chu in khat hi ape tan, hichea chu room ni um chu ahin, nilhah khat hi Luna jong chu table chung chun akitung in lekha chu asim tan ahile, hiche pet don tah chun Jack chun half pant keu ahin kichen in, alupna mun a chun ahung kijam tan ahile, Luna chu alung ahang in, ipi bola ka room a nahung lut ham tin asei tan ahile, Jack chun, akicheng hi lhon tah chu la, kei hiche lai kagih ding ahitai tin asei tan ahile, Luna chu alung ahang in a pencil chu ala in, alu a chun aphut tan ahile, alu a kon in thisan hi ahung potdoh tan ahi. Alu a kona thisan ahung potdoh phat na chun Jack in jong, kamo toh in bou chu hitia hi na um ahile, ipi ti ikitoh mong mong lhon ding ham atin ama jong a room lang chu akijot in akicholdo tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan Luna jong school in ache kit tan, aloinu toh akihoulim lhon in aloinu koma chun, adeichat pa toh khatvei nia akivop thu chu aseijin, ji nei jouva hitichun kadeichat pa toh kakivop e tin asei tan ahile, aloinu chun, Loten in ahin hetdoh ahile boi kha ding ahi tin aseijin ahile, Luna in jong, iseidoh lou ahile iti ahet ding ham tin asei tan ahi. Nilhah khat hi Jack le aloi hon jong bar mun khat in ju adon tauvin ahile, Jack chu akham lha jeng tan, hichea chun aman jong Luna chu akou tan ahile, Luna chu ahung nom pon ahinlah, Jack in akou jeh chun ama jong aga che tan. Hiche lai mun alhun a chun Jack in jong mi hijat lah chun, hiche nu hi kajinu ahi tin asei tan ahile, miho jong chun Luna chu ave uvin ahile, chapang ma ahi jeh chun alung adong lheh jeng uvin. Luna jong chu ajahcha lheh jengin, akiphalam lheh jengin, Jack vang chu akham behseh jeng jeh chun, ipi asei ham ti vang chu ama le ama jong chun akihetthem thei tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Luna jong college in ache kit tan ahile, achanga aum pet na hin, Hiche laiya senior nu chun aloi phabep pi ahin kipuiyin, Luna koma chun, Jong khu kadongmapa ahin, akim avela naum kit na, nahin nai kit na, nahin kihoupi kit na ahile phalou ding ahi tin ahung gih tan ahile. Hiche pet don tah chun Jong chu ahungin Jong chun Luna chu ahung kithopi in ahung puidoh tan ahi. Hiche nilhah chun amani jong supermarket mun khat ahin thil cho dingin ache lhon tan. Thil kikoina trolley a chun Luna chu adinsah in ason tan ahile, mun khat a chun ahin son lhu tan, hitia asot lhuna chun akeng chu ahin kisuhkhah tan ahile, ache thei tapon. Akile lhon langa chun Jack chun apophei tho tan ahi. Hitia ache pet lhon a chun Jack in jong Luna koma chun, hitia kasot lhuhna jeh chu, khatvei nia kalu a pencil naphu jeh naphu kalah ahi tin aseiyin, amani jong in alhun a hin neh ding hi akisem lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Luna jong college in ache kit tan. College a apotdoh pet a chun, Jack jong chu a room a chun agavah lele tan ahile, mun khat a chun Jong toh alim kilah lhon ho chu ahin mudoh tan. Hiche amu phat a chun alunggel anommo lheh jengin, kajinu midang toh hitia akivop ding hi kadeipoi atin, jing nikho chun aman jong Luna chu college chan chu drop bol ding atin gari chun apuiyin, school in mun alhun lhon a chun Luna chu agakum lha tan ahile, a teacher nu toh ahung kitoh lhon tan, teacher nu chun gari chu ave tan ahile, Jack chu ahin mu tan. Hiche phat chun Jack chu teacher nu chun principal pa toh kimuto dingin apui tan ahi. Ahi chu, Jack in hiche lai muna hi painting art lang sanga hi appointment ape chu ahin, phat chomkhat jou hin principal pa jong ahung tan, hitichun akihoulim uvin, Jack jong hiche laiya teacher dinga chun ahung um tan ahi. Hiche teacher nu chun Jack chu introduction bol ding atin, Luna toh classroom a chun apuilut tan ahile, Luna in Jack amu phat a chun alung adong lheh jengin, chujongle hiche lai sunga um numei ho jong chun Jack amu phat uva chun hoi asa thei lheh jeng uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, teacher hon jong an ahin ne tauvin, an aneh pet uva hiche teacher nu umchan iga vet na ahile, Jack hi adeichat alungset chu ahin, ahinla jachat kiphatlamna dima alungsetna seidoh ngamlouva hinkho aman chu ahin ahi. School kikhen ahin, Luna in jong Jack koma chun, hiche lai gamsunga school hi bang atama ibola hiche lai pentah nahin kilhen ham tin adong tan ahile, Jack in jong Luna koma chun, hiche lai kakilhen lona jeh chu, nang kavetsui nom jeh a kahin kilhen ahi tin aseiyin, chule hiche lai school a teacher ho henlang student ho koma eini nupa ahi hi kaseidoh lou ding ahi tin aseitan ahile, Luna jong chu alunggel anommo in adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Jack jong school a chun ache in class chu ahin la pan tan. Break nei hin hiche teacher nu chun adeichat jeh chun, thakhat a an ne dingin ahung kouvin, hitichun amanin jong ane lhon tan ahile, Luna tholoi chun mun khat a kon chun ahin mudoh tan. Luna in hiche amu a chun alunggel anommo lheh jengin, amanin jong an aneh chai lhon a chun Jack koma chun Luna chu ache in, Luna chun, ama toh an aneh khom chu tui lheh jengin tina, nomsa lheh jengin tina tin aseitan ahile, Jack jong chun Luna chu ave in ahile, a-engpau ahi ahet jeh chun, henge hibang anom a, kaneh lhon hibang atui a tin aseitan ahile, Luna chu alung ahangin adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong college ahung kikhen tauvin, college kikhen a chun Jack jong Jong koma chun ache in, Jong koma chun, na umchan kikhel in agatipeh tan ahile, Jong chun ipi asei nam jong chu ahet lou jeh chun alung adong lheh jengin, hiche pet don tah chun teacher nu chu ahin mu kit tan, Jack jong chun kimusah ding anop lou jeh chun akisel in, hitichun banga kon chun achomdoh tho tan ahi. Amani jong in alhun lhon ahin, Jack chun TV ave in, Luna chun lekha chu ave in, Jack in a TV vet a sound ahapeh val jeh chun Luna chun a sound chu penop in atin ahile, Jack chun apenop pon, hitichun akisausau lhon in ahile, hiche pet don tah chun kot chu ahung ging tan. Jack in jong agave in ahile, koidang hilou teacher nu, adeicha nu chu ana hitan. Hiche phat chun ama jong akicha lheh jengin, Luna chu akiselseh in, Luna thil ho chu mun khat a chun aseltup in, kot chu agahong tan ahile, hiche nu jong chu ahung lut in, Jack chun potdoh in ati vang chun apotdoh pon. Hiche nu jong chun Luna akisel amu phat na chun, hichu koi ham tin adong tan ahile, Jack chun, koimacha ahipoi e tin aseijin ahile, hiche nu jong chun gavet tei ding tin ajon tan ahile, Luna jong chun hiche pon chu akikhu in apam lang chun ajamdoh tan. Jack in teacher nu koma chun, mingol khat ahi tin aseitan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, nikhat hi Jack in jong army in join abol tan. Hiche nikho a chun Luna in neh ding hi agathah tan ahile, Luna chu chapangcha aneo nalai jeh chun, hichea senior pa chun Jack koma chun, hiche koi ham tin adong tan ahile, Jack in jong, kajinu ahi tin aseitan ahile, neo asah jeh u chun amaho jong chu anuijah uvin, hitichun adai tauvin ahi. Hitichun phat ache chen ahile, jan ahung hitan, amani jong in lam jon dingin ache lhon tan ahile, lampi ahin pasal mi ni in ahung suboi in ahung kidel tauvin, police ho ahung uvin aman uvin, police station apui un, officer khat chun thudohna anei tan ahile, Jack in jong Luna hi kajinu ahi tin asei tan ahile, officer pa chu anui ajah in, ganja nakham ham, hibanga neo hi iti naji ding ham tin asei in, hiche jou chun Jack teacher apanna a principal pa le teacher dangdang chu akou tauvin ahile, principal pa le teacher khat le ni chu ahungin, hiche a chun ana deichanu jong chu ajaovin, hiche ni jan a chun adeichanu chun Jack le Luna chu jicha ahi dan chu ahin hedoh tan, alung ahang lheh jengin, alung ana lheh jengin, ahinlah Jack chu akipah lheh jengin ahi, ajeh chu tunia kona eisuhboi lou ding ahitai tin agelin ahi. Hichea kona chun teacher nu jong alunggel hi akisuh tapon. Amaho school a hi function um ding ahin, hiche function a dinga chu, function hall a chu drawing sem ngai ding chu ahin, hiche drawing sem ding chu Luna chu achangseh in apedoh tan ahi. Teacher nu chun engbol ding ati chu ahin, Luna in jong ave in ahile bang chu alen alen ahin, achangseh a ajo lou ding chu ahe in, akingaise lheh jengin ahi. Alangkhat a Jack in Luna in achangseh a ajo lou ding ahet jeh chun, Luna het louvin aloinu Hannah chu atempi in, asol in, hiti chun akitho hon in ahi. Jan teng le hin aman jong aloi teni akipui kit jin, asemmo u chu aga sem ji uvin ahi. Jack in Luna alungset angailutna hi aseidoh pon, Luna hin akihetdoh pon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Luna jong aloinu chu toh hiche drawing sem ding chun ache kit lhon tan ahile, amun alhun lhon a chun, amani in adalhah lhon sanga chun lentah pi hi ana kisemdoh tan, hiche amu phat na chun akipah lheh jengin koi sem ham tin adong tan ahile, aloinu Hannah chun, jan hi a eini sem hi chu la nahaimil hitam tin aseijin, hiti chun amani jong ahin sem kit lhon in, asem jou lhon chun amani jong Jack chungchang chun akihoulim lhon tan ahile, hiche lai muna aloi agol jouse chun Luna toh Jack jicha ahi lhon dan chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiche ni jan a chun Jack in jong aloi teni akipui kit in, hiche lai muna drawing bol ding jouse chu abonchan complete aga bol tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Luna jong mun khat a hin Jong toh akimuto lhon tan, hiche chu asopipa chun video aladoh in, jan hin amahon jong cha adon tauvin, hiche a chun Jack in Luna chu aga kou tan ahile, Luna chu ahung tan, insung ahung lutlut na chun asopipa chun TV a chun Jong toh akimutona video akapdoh chu ahin lha tan ahile, Luna in hiche amu phat na chun alung ana behseh jengin, in pam lang chun apotdoh tan. Jack in jong ajuiyin, luiling khat chun akitulin, Jack in Luna koma chun, naneo laiya chu luiling a nakitul ji ahin, ken jong kana tul jin, nikhat chu katulin kalha in ahile nana kile lheh in, hichea kona chu neitahsan lou, tuni chana hi neitahsan lou paipai ahitai tin asei tan ahile, Luna in Jack koma chun, neingaidam in atin adalhah in, a room a chun ache in, aloinu Hannah chu phone call abol in Jack chungchang chu adong tan ahile, aloinu chun, Jack in nalunga nalungset e, hiche lim jong chu eini sem ahipoi, ama sem ahi. Chujongle, Jong nalungset nadeichat jong chu ahe in, ahinla imacha aseipoi. Aman, nang nachamtah a nakisih a, nakigel lhah ding, nanga jing ahi tin asei tan ahile, amitlhi ahung potdoh in hiti chun, school in mun lang chu ajon in, hiche function amanna ding hall chun agalut tan ahile, hichea lim asem ding chu abonchan complete ana kibol tan ahi. Chule, hiche lai thingphung noiya chun, Jack in aneo laiya luiling a atul ji banga asei banga chun ana kisem tan. Hiche amu phat na chun ama jong amitlhi ahung potdoh jengin, Jack lungsetna chu ahin nei tan, hiti chun Jack chu ahol in ahile, Jack chu amu tapon. Jingkah matah in aman jong Jack chu ahol kit in ahinlah Jack chu hiche nikho chu function ding ahi jeh chun school langin ana che masa tan ahi. Jack aumlou jeh chun ama jong a room sunga chun alut in, akimai lele tan ahile, mun khat a chun lim kikoina album hi ahin mu tan, aman jong lim ho chu ave tan ahile, aneo laiya lim ho hi dimset in Jack hin ana koitum in ahi. Alangkhat a Jack in jong function aman nau mun a chun houlimna hi anei got tan ahile, hiche pet don tah chun hiche adeichanu chun microphone ahin kilah in, hiche lai sunga um jouse het dinga chun, i sir pau hi jineisa ahitai, ajinu chu koidang ahipon, Luna ahi tin ahin sei tan ahile, hiche lai sunga um jouse chu alung adong lheh jeng uvin. Jack in jong hiche lai sunga um jouse jah dinga chun, henge, kei hi jineisa kahitai, kajinu chu koidang ahipon, Luna ahi. Keini kakichen hon hi, Luna athemmona imacha aumpoi, ajeh chu apupa thusei, apupa lhaset ding adeilou jeh a, alungtup amolsopi ahi, eikichenpi ahi tin asei tan ahile, Luna jong chu ahung potdoh in Jack koma chun, kon ipi gel hen lang ipi sei jongle khoh kasapoi, ken nang hi kalungset mong mong nahi atin Jack kom chun aseijin, hiti chun akikolto hon in kipana mitlhi hi ahung potdoh tan ahi. Hitia amani akikolto hon a amitlhi hon ahung potdoh phat na chun, hiche lai sunga um ho jong chu alunghang khatcha aum tapouvin, hiti chun kipah tah in akhut hi abehpeh tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni thusim uva kona gahetdoh thei khat chu ahile, nupa kikah hen lang, ipi kikah ahile, i partner khat in thil khat abolna a chu iga kithopi ahile, ama jong akipah in, athilbolna in jong a-ol e ti hi mudoh thei jin aumin ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.